kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag kalimutan mag-follow, at mag-like and share, and hit the bell button para updated kayo sa bagong video. Salamat po.